na dan Svetoga Save leta gospodnjeg 2020. Svim pravoslavnim Srbima cijeloga svijeta želim srećan praznik pesmom Suza Njegoševa. Tekst Mirjana Živković, kompozitor Bebica Spasić. Kad se oči vrate iz plavih daljina, kad se biće trzne i kroz eho javi, to se Njegoš ljuti i suze prosipa, suze što ne kaplju, no večito traju. Nad srpstvom nesložnim mira mu ne daju, ni u grobu večnom on mira ne nađe. Nije tako hteo, nije poželeo, da moderno vreme utire puteve. U muku tišine misao se prope, Amfilohije govori, svaka mu se u zlato pretvori. On srpstvo brani na svakoj strani, gorka mu je suza Njegoševa, a beseda tugom natopljena.